Buenas tardes, mi nombre es Angie Paula Moreno Cuesta. Hoy les vengo a presentar un video corto sobre los animales con sonidos claros, colores llamativos y lenguaje sencillo para despertar la curiosidad del niño o niña. Al finalizar, se invitará a observar qué animales aparecieron y qué sonidos recuerdan, proporcionando una conversación espontánea que active su imaginación e interés del niño. Dime si tú sabes cómo hace la vaca, vamos a escucharla tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el borrego, vamos a escucharlo tú y yo. Vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. En esta parte se observan los materiales que se va a utilizar y cómo la niña los toca. Los materiales a utilizar serían hojas, tapas, cartón, piedras, palitos u otros recursos ¿Qué es lo que estás naturales. viendo aquí? Se observa ¿Y y qué se le son propone al estos? niño o la niña tocar ¿Y estos de para acá? comparar y describir lo que ven. Que vamos a construir ¿Y estas? hojitas, ¿Y estas de acá? blanquitas y también rosadas y blancas. ¿Y estas de acá? Este es un cartón que vamos a hacer esto. Luego se le preguntaría a la niña qué forma podría darle a estos materiales. Construir un Después perrito se le muy preguntaría qué partes del animal le ¿Qué gustaría parte hacer del primero. animal te gustaría hacer primero? También como última pregunta sería cómo se movería este animal si fuera real. Se movería este animal si fuera real. con las dos patitas y caminara. Después de esto, se le dirá a la niña que imite o invente el sonido del o a animal. imitar el Esto sonido del conecta animal. la ¿Cómo hace oralidad, el animal creación y la expresión Guau, guau, simbólica guau, guau. de la niña. Muy bien, gracias. Al finalizar, el pequeño animal que estuvo armando la niña, se va a hacer un dibujo del animal, permitiendo que el niño explore trazos y formas según su nivel.